اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Тогъузунчу дарс имам Гъазалини китабындан, оьзюгъар Аллагьны рагьмусу болсун. أيها الولد, гьей улан, ما لم تعمل لم تجد الأجر. Сен ишлемесенг, сагъа гьакъ табулмажакъ. Хикая, огъар гёре бир хабарны эсгере мунда. إن رجلا في بني إسرائيل, бир гиши алдынгъы умматлардан, Бану Исраиллардан, عبد الله تعالى 70 سنة, Аллагьу Таалагъа къуллукъ этген 70 йыл. فأراد الله تعالى, Аллагьу Таала ол адам этген ибадатны гёрсетме сюйген малайиклерине, не затгъа тийишли этген ибадаты деп. فأرسل الله تعالى ملكا, бир малайикни йиберген, ол адамгъа хабар бере туруп, أنه مع تلك العبادة, шо гиши оьзюню шо кёп этген ибадаты булан, Аллагьгъа къуллугъу булан, لا يليق بك الجنة, шол адам женнетге гирмеге тийишли болмай деп. Рагьат затмы, къардашлар? 70 йыл Аллагьгъа къуллукъ этген сонг сагъа шолай хабар гелсе, сен женнетге гирмеге тийишли тюгюлсен шу этген амалынг булан деп. Не жавап берер эдигиз сиз? Не жавап берген бу адам, къарагъыз. فلما بلغه قال العابد, бу абид гиши, оьзюгъар бу хабар гелген заманда айтгъан: نحن خلقنا للعبادة, биз яратылгъан Аллагьны къулларыбыз Аллагьгъа къуллукъ этмеге, бизге гьар заман тийишли Аллагьгъа къуллукъ этмеге. Женнет саялы да тюгюл, жагьаннам саялы да тюгюл, бизин оьзю яратгъан саялы деп. Тамаша жавап. فلما رجع الملك, о малайик Аллагьны янына къайтгъан заманда айтгъан: إلهي, Есим Аллагь, أنت أعلم بما قال, ажайып болуп, тамаша болуп ону жавабына, сен яхшы билесен, Аллагь, о сени къулунг не айтгъанны. فقال الله تعالى, Аллагьу Таала о заман айтгъан: إذا هو لم يعرض عن عبادتنا, шо адам оьзюгъар шолай деп айтгъанда да арт бермеген сонг, бизге къуллукъ этмеклигин къоймай. فنحن, биз, Аллагь оьзюню гьакъындан айта, مع الكرم, мени сыйлылыгъым булан, мени чомартлыгъым булан, لا نعرض عنه, биз де шондан арт бермейбиз. Ай, шо адамны этген амалларын къабул этербиз. اشهدوا, сиз шагьат болугъуз деп айта, гьей малайиклер. إني قد غفرت له, мен шол адамдан гечдим деп айтгъан. Гьали бугъар бир пример алайыкъ, оьзюбюз гёреген яшавда. Масалан, атасы уланына айта: «Гьей уланым, сен нечакъы магъа кёмек этсенг де, нечакъы гьаракат этсенг де, шу уьйлени сагъа къоймайман», — дей. «Уьйлени мен сагъа къоймайман», — дей. Шол заман шо улан: «Яхшы, атам, сен магъа уьйлени къоймаймысан, мен де сагъа дагъы кёмек этмеймен», — деп айтса, нечик бола шо уланны кюю? Шо адам, улан унутгъан болуп токътай оьзюню дюньягъа тувмагъа болгъан, себепли болгъан атаны, оьзюгъар тарбия берген, оьзюгъар, оьзюню оьсдюрген, гертиден де намуслу улан, ата-анасына яхшы, эдепли улан: «Валлагь, атам, сен магъа уьйлени береген саялы тюгюл мен сагъа кёмек этегеним. Сен мени атам саялы, сен мени оьсдюрген саялы, мени борчум сагъа къарамагъа, сагъа кёмек этме», — деп этсе, шо ата, шо ана шо уланын дагъы да кёп сюймейми? Аллагьу Таалагъа примерге, Аллагьу Таала оьр, Аллагьны чомартлыгъы, Аллагьны сыйлылыгъы оьзюню къадрусун билген адамгъа дагъы да артыкъдыр, дагъы да уллудур. Сонг да, къардашлар, малайик Аллагьны янына барды деген заманда, мунда ойлашма ярамай, Аллагьу Таала бир ерде токътагъан, ону янына баргъан, ону янындан гелген деген заманда, о биз англамайгъан маъналар. Аллагьу Таала адамлагъа ошайгъан сыфатлардан арек. Къайда баргъан, не якъгъа баргъан, не ерге баргъан, биргине бир Аллагь яхшы биле ва малайиклер де биле нечик болгъаны шо иш. Бизге маъна англашылсын учун шулай сёйленип къала китапларда. Шулай болгъан заманда этеген ибадатыбыз бизин женнетлеге тийишли болуп болмайбыз. Примерге алсакъ, бир спичка булан уллу от ягъып бола. Шо спичка тюгюл чю шолай отну яллатагъан. Шо отну яллатмагъа себеп болгъан зат. Шолай бизин этеген амалларыбыз женнетге гирмеге себеп бола. Женнетге гирмеге тийишли болуп болмайбыз. Неге тюгюл эсе, женнет уллу зат, сыйлы зат, кёп зат. Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да насип этсин женнетлеге шолай оьзюню сыйлылыгъы булан гирмеге, яхшы амалларыбыз себеп болуп. Сонг бирдагъы бир зат мундан англашылма тарыкъ бизге. Малайиклерине Аллагьу Таала айта: «Сиз шагьат болугъуз, мен шондан гечдим», — деп айта. Шагьат ким, свидетельлер ким тута? Неге тута? Адам сёзюнден тайса, шо свидетельлер эс тапдыра шогъар сёзюнден таймакълыкъгъа. Аллагьу Таала оьзюню сёзюнден таймай. Бир свидетель болмаса да, бир затны да унутма да унутмай, оьзю де. Болса да, шагьат этмеклиги, малайиклерине билдирмеклиги, билдирмек учун нечик ибадатны пайдасы бар, нечик ибадатны пайдасы ёкъ экенни. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا.